Prynhawn da a chroeso i sesiwn Seicoleg gyda Mrs Selden o Ysgol Bro Edyn. Dyma'r sesiwn ola o'r gyfres o sesiynau cwrsau Carlam Cymru. Os ych chi eisiau gwylio y fideos yn ôl, ewch i Google a teipiwch mewn cyrsiau Carlam Cymru mewn i Google a deith y wefan lan lle gallwch darganfod yr recordiadau. Diolch yn fawr, Mrs Selden, bant â chi. Diolch yn fawr, Mr Williams. Yn prynhawn da i bawb. Fel dwedodd Mr Williams, dyma'n sesiwn ola yn anffodus. So, o'n i'n meddwl efallai y sesiwn yma byddwn ni'n adolygu unedau 3 a 4. So, beth byddai'n neud yw dangos i chi beth i ystyried, cynlluniau marcio, y geiriau gorchymyn a enghreifftiau i farcio. So mae dy fi enghreifftiau yma, byddwn ni'n marcio fe gyda'n gilydd a wedyn falle gallwch chi cael go eich hun. So mae hwn yn addas ar y foment oherwydd mae asesiadau gyda chi gyd. So falle byddwch chi'n dysgu'r hyn i wneud, sut i ateb cwestiynau ac ati. So, sorry pobl. Oh. Right, fi'n flin fawr pobl, mae rhywbeth wedi digwydd i'n cyflwyniad fi. So, gallwch chi neidio i'r tudalen sy'n dweud beth bydd eich sgiliau yn amrywio yn ôl y cwestiwn. Sicrhau yr ydych yn ymateb yn addas i nodau'r cwestiynau felly. Dwi ddim yn gwybod beth digwyddodd, ond gawn ni mynd ymlaen gyda hwn pobl. Okay, so y 3 sgil mae rhaid i chi ddefnyddio a mae fe'n amrywio yn ôl y cwestiwn sy'n codi yw AA1, sef arddangos gwybodaeth a dealltwriaeth o'r canlynol. Byddwch chi'n codi astudiaethau, ymchwil, arbrofion, enwau neu cysyniadau a thystiolaeth seicolegol. Wedyn mae AA2, so mae rhain yn mynd gyda'i gilydd. So mae AA2 yn cefnogi'r hyn chi wedi ysgrifennu i AA1. So mae hwn yn cymhwyso yr hyn chi wedi rhoi yn AA1. So, cymhwyso astudiaethau enwau, ymchwil arbrofion, y cysyniadau, tystiolaeth seicolegol at amrywiaeth o faterion, gan ddefnyddio'r gwybodaeth a dealltwriaeth i ymateb i'r dasg. So, yn uned 3, mae yna unedau arbennig, enghraifft, dwi'n dysgu ymddygiad troseddol, schizophrenia a straen, ond mae yna bwlio, mae yna caethiwed a mae yna awtistiaeth hefyd. So gyda cwestiwn 1A, neu cwestiwn A, mae e'n disgrifio. So byddwch chi'n defnyddio y sgiliau AA1 ac AA2 i ateb cwestiwn A. Wedyn mae gyda ni cwestiwn B yn yr un unedau, a mae hwn yn cynnwys AA3, sef gwerthuso. So byddwch chi yn gwerthuso pwyso a mesur fel mae fe'n dweud mewn hyn, dadansoddi a gwerthuso astudiaethau, ymchwil arbrofion, cysyniadau, tystiolaeth seicolegol mwyn cyflwyno dadleuon, pwyntio o blaid ac yn erbyn, llunio barn yn seiliedig ar y dystiolaeth a dod i gasgliadau. So gyda'r cwestiwn fwy o farciau, fel arfer 15 marc, byddwch chi yn defnyddio y sgil yma. So mae angen i chi fod yn holl wybodol o beth mae'r 3 sgil yma a'i gyfynion nhw. So mae'r geiriau gorchymyn, dyma rhain. So mae nhw'n amrywio ym mhob papur, yn enwedig rhwng papur 13 a phapur 14. So byddwch chi efallai yn gofyn i chi esbonio sut. So mae hwn yn gofyn i chi ddisgrifio ac esbonio prosesau gan roi enghreifftiau. So mae hwn yn AA1 a wedyn mae hwn yn AA2. Esboniwch y resymau. So mae hwn yn rhywbeth gwahanol. Byddwch chi'n dweud pam mae pethau yn digwydd. Mae hyn yn gofyn i chi gynnig resymau efallai y bydd y cwestiwn yn dweud faint, falle, dros ffaith, penderfyniad neu gysyniad seicolegol penodol. Byddai angen i chi esbonio pob reswm. So,
mwyn cyflawni marciau da, byddwch chi'n nodi eich reswm a wedyn esbonio. A wedyn cefnogi gydag enghraifft. A dyna lle byddwch chi yn cyflawni marciau yn y bandiau top. Esboniwch ystyr. So mae hwn fel arfer ym mhapur uned 4 lle mae dulliau ymchwil. So byddwch chi'n cael cwestiynau fel ystyr ar ragdybiaethau neu newidinau ac ati. So fel reol bydd angen I chi gynnig diffiniad syml gyda rhai ffeithiau ac enghreifftiau ychwanegol I ddangos dealltwriaeth. So mae rhain fel arfer yn marciau fel 1, 2, hyd at 4 neu 5. So esboniwch yr ystyr. Wedyn amlinellwch ac esboniwch. Nawr dyma'r gair mae llawer iawn o bobl yn cael trafferthion gyda. Amlinellwch. Mae fe'n gair arall jyst I ddisgrifio. Outline ma fe yn Saesneg. So amlinellwch yw just disgrifio a esbonio. So felly eto A1 a wedyn esboniwch A2. So mae angen I chi roi disgrifiad cyffredinol o nodweddion hanfodol rhywbeth gydag esboniad ac enghreifftiau I ddangos dealltwriaeth. So fel dwedais I, mae'r cwestiynau o'r Geiriau Gorchymyn yma I gyd yn sgiliau AA1 ac AA2. Wedyn, os dyn ni'n mynd ymlaen I AA3, rhain yw y rai sydd yn codi lot o farciau. Yn papur uned 3, mae'n 15 marc fel arfer. Yn uned 4, weithiau chi'n cael rhyw fath o ddadl yn ôl y dulliau ymchwil, ond hefyd mae gyda chi dadleuon fel statws gwyddonol, fel anifeiliaid nad yw'n bodau dynol, fel moeseg wrth ymchwilio a wedyn rhywiaeth. Cofiwch ni fydd diwylliant neu agweddau diwylliannol yn codi y flwyddyn hon. Maen nhw wedi tynnu oddi ar y cwricwlwm am 1 flwyddyn oherwydd Covid. So mae'r dadleuon yma hefyd yn holl bwysig. Dyn ni wedi trafod hyn yn sesiwn naill ai 1 neu 2, fi methu cofio. So ewch nôl I hyn, gweld y math o gwestiynau gall codi. Ond dyma'r Geiriau Gorchymyn. Amlwg aseswch, pwyso a mesur. Okay? Mae angen I chi bwyso a mesur cryfderau a gwendidau tystiolaeth seicolegol, cysyniadau neu esboniadau a ffurfio barn am I gwerth. So lle chi'n defnyddio seicolegydd neu astudiaeth, byddwch chi'n asesu falle cryfderau a gwendidau. So trafodwch. Nawr, mae angen I chi ysgrifennu am syniadau seicolegol am fater penodol yn fanwl, gan ystyried gwahanol syniadau seicolegol am y testun. Mae trafod yn tebyg I asesu, ond pan fi'n dysgu y gair neu dysgu sut I ateb y gair am drafod, a byddwn ni'n edrych ar hwn nes ymlaen, hoffwn I weld bod chi yn trafod pob pwynt un yn erbyn y llall. So byddwch chi'n nodi eich pwynt a wedyn byddwch chi'n dweud ar y llaw arall, neu yn wahanol, neu serchyn, so bob yn ail. So mae fe'n edrych fel trafodaeth. Ac os ydych chi'n neud hwn, eto byddwch chi'n cyflawni y marciau gorau. So gwerthuswch wedyn, yw'r olaf yn hyn, mae angen I chi farnu ansawdd, defnyddioldeb, neu werth esboniad neu tystiolaeth seicolegol. So fel dwedais I, AA1, AA2 ac AA3 yw'r sgiliau sy'n cael eu profi mewn cwestiynau ar Geiriau Gorchymyn hyn. Crynhowch, crynhowch yn y diwedd, cynnig y prif pwyntiau I ddangos dealltwriaeth o'r hyn rydych yn ei grynhoi. So eto mae angen sgiliau AA1 ac AA2, neu Geiriau Gorchymyn nesaf yw gan gyfeirio at astudiaethau seicolegol neu tystiolaeth. Nawr pan maen nhw'n gofyn hwn, mae hwn yn holl bwysig bod chi yn cyfeirio a chynnwys astudiaethau seicolegol. Ni fyddwch chi yn cyrraedd y band top hebddyn nhw. So pan ydych chi'n rhoi pwyntiau, cofiwch cefnogiau gyda astudiaethau. So gallwch chi defnyddio ar astudiaethau chi wedi dysgu yn AS, enghraifft Rain et al. Ar anormaleddau, neu Myers a Dina, pwy sy'n hapus, neu Watson yn Reina a chyflyru, Loftus yn Palmer a llygedistion a Bowlby ar y 44 lleidr. Paid meddwl oherwydd mae hwn yn rhan o AS, chi methu dod â fe mewn yma. So meddwl am yr hyn chi wedi dysgu a dod â nhw mewn. So mae disgwyl I chi gyfeirio at astudiaethau seicolegol I egluro pwyntiau rydych yn ei gwneud.
So gobeithio bod y geiriau gorchymyn yma yn holl bwysig i chi. So, amlwg, mae angen i chi weld yr hyn mae arholwyr yn wneud hefyd, fel bod chi'n deall y camau maen nhw'n wneud mwyn rhoi marcio i chi, a yn Seicoleg, dyn ni'n marcio yn bositif, dyn ni ddim yn tynnu ffwrdd marciau, os ni'n gallu chwilio am farc, dyn ni'n rhoi. Okay, so, bydd arholwyr yn mynd i gynhadledd farcio, lle bydd yr uwch arholwr yn arwain y tîm o arholwyr drwy'r broses o ddefnyddio sgriptiau enghreifftiol i gyrraedd safon ar gyfer pob cwestiwn. Y mae pawb yn cytuno â hi neu ef. So, mae rhaid i ni cael cysondeb. Gwaith pob arholwr yw marcio pob papur yn gyson yn yr un ffordd gan ddefnyddio'r un safon. So, mae cysondeb ein marciau. Caiff marcio arholwyr ei wirio trwy gydol y broses. So, dyw e ddim yn golygu bod ni'n cael y cynhadledd yma, a ni'n cyson ar y dydd, a wedyn ni'n mynd gartre a ni'n marcio dros lle i gyd. Mae'r prif arholwraig neu'r arholwr yn gwirio ein gwaith trwy gydol y broses marcio. So paid meddwl bod marciau ar hap, dyn nhw ddim. Maen nhw'n cael ei arsylwi a gwirio yn ofalus iawn. Bydd marcwyr yn defnyddio cynlluniau marcio fel y rhai chi'n defnyddio. Dyn ni'n defnyddio union yr un cynllun marcio a chi'n gweld wrth farcio gwaith eich hun neu gwaith cyfoedion neu beth bynnag. So dyn ni'n defnyddio yr un peth â chi. Mae pob cwestiwn yn cynnwys o leia 2 sgil. So naill ai AA1 neu AA2 neu'r 3. Mae fe'n dibynnu ar y cwestiwn. Bydd arholwyr yn rhoi marc ar gyfer pob sgil ym mhob cwestiwn. Felly mae angen iddy'n ddeall y sgiliau a sut maen nhw'n edrych ac os ydych chi'n mynd i wella eich perfformiad, mae angen i chithau ei deall nhw hefyd. Mae angen i chi ddysgu marcio fel arholwr. So falle dros y pasg mae fe'n syniad da i chi farcio gwaith eich hun, neu hyd yn oed marcio gwaith chi wedi rhoi i mewn i'ch athro neu athrawes yn y gorffennol a gweld o le maen nhw wedi cael eich marc. Mae yn profiad eitha da i wneud. So, felly am beth mae'r arholwyr yn chwilio. Maen nhw'n edrych ar gyd-destun. Nid dim ond disgrifio 2 o gryfderau'r dull, ond ceisio meddwl am nodau'r ymchwil a beth oedd yr ymchwilwyr a pham gallai dull hwn bod yn dewis da. Heb gyd-destun, newch chi ddim cyrraedd y band top, so mae angen i chi feddwl am hwn. So, dyma cynlluniau marcio amrywiaeth o gwestiynau gall codi yn eich asesiad, ynghyd â rai awgrymiadau defnyddiol. Ni fydd yr awgrymiadau'n berffaith addas i'r ateb pob amser, ond maen nhw'n rhoi syniad i chi o ba fand mae ateb yn perthyn iddo. Astudiwch a'i defnyddio i farcio'ch ateb enghreifftiol yn ddiweddarach. So, gawn ni edrych ar cwestiwn mor hawdd a cwestiwn 5 marc. Yn uned 3, efallai bydd cwestiwn A yn cyfri i fyny i 10, ond mae'r 2 esboniad yn 5 a 5. So, edrych ar y system maen nhw'n defnyddio mwyn marcio. So, y disgrifiad o'r ysben yn drylwr a chywir. Okay, maen nhw'n spot on, maen nhw'n absolutely spot on, yr hyn dyn ni'n eisiau gweld. Mae dyfnder ac amrediad, so chi'n cynnig lot o wybodaeth da a lot o amrywiaeth. Gall yr amrywiaeth bod astudiaethau gwahanol neu cymhariaeth gwahanol. So mae dyfnder ac amrediad yn cynnig i chi 5 marc. Defnydd effeithiol o derminoleg trwy'r ateb. So mae hwn yn bwysig bod chi yn defnyddio terminoleg seicolegol. A mae'r strwythur resymegol. So sicrhau bod chi'n ysgrifennu eich ateb yn neis ac yn daclus ac yn resymegol. Paid wneud dros y lle i gyd. Dim byd gwath na trial marcio gwaith a chi'n chwilio am y marciau yma, ni'n chwilio ar yr ateb. Wedyn, y band nesaf 3 i 4 sydd ddim yn ffôl. Cofiwch, mae hwn mas o 5, so dyw e ddim yn ffôl i gael 3 i 4. Mae disgrifiad o'r ysban yn weddol fanwl a chywir. Dyw e ddim quite yn drylwr a chywir. Mae'n okay, ond nid yn ffantastig. Mae defnyddio ac ymrediad i weld, ond dyw e ddim yn cytbwys. Falle bod mwy nag un yn yr llall. Eto, chi'n defnyddio derminoleg yn dda, a mae yna strwythur resymegol ar y cyfan. Wedyn 1 i 2, wel fi'n gobeithio bod neb yn mynd i gyrraedd y band yma, ond mae 2 mas a 5 i rhywbeth efallai chi ddim wedi adolygu'n drwyadl, ddim yn ffôl. So mae hwn yn sylfaenol,
Okay? So cofiwch y gwahaniaeth rhwng hwn, mae'n sylfaenol. So gyda hwn hefyd, mae yna naill ai dyfnder neu ymrediad. Okay? Dych chi ddim yn cael y ddau. A chi'n defnyddio derminoleg, ond does dim lot yn eich ateb. A does dim lot o strwythur. Mae fe'n dweud diffyg strwythur, ond dwi'n awgrymu does dim lot o strwythur yn eich ateb. A dyna beth yn ni'n defnyddio, a mae fe'n dda i chi defnyddio hefyd fel gweithgaredd i chi farcio gwaith eich hun. So dyma enghraifft. Dwi'n mynd i roi 2 enghraifft i chi gan defnyddio straen. Okay, so fi'n dysgu straen. Mae'r cwestiwn yma yn gofyn i chi disgrifio'ch esboniadau seicolegol gymdeithasol ar straen. So maen nhw'n 5 yr 1. So mae'r person yma wedi ateb i cwestiwn. So maen nhw wedi rhannu i mewn i 2. Mae e'n dda i chi defnyddio paragraffau gwahanol os ydych chi'n ateb 2 disgrifiad. Okay, 5 yr 1. Mae fe'n hawsach i farcio. So beth fi wedi rhoi man hyn? Fi wedi rhoi i chi A1 mewn coch a A2 mewn glas. So chi'n gweld y gwahaniaeth rhwng y 2. So gawn ni edrych ar hwn gyda'n gilydd. Okay, a wedyn fi'n mynd i cynnig i chi ar marc, ond bydd e'n neis i chi mynd nôl eto a weld pam fi wedi rhoi e. So, digwyddiadau bywyd yw rhai sy'n golygu am addasu neu symud arwydd y cael. Gall rhain bod yn negyddol a positif, ond gallent arwain at addasiadau a newidiadau arwydd y cael ym mywyd yr unigolyn. Ymhellach, gall rhain arwain at salwch ac effeithiau negyddol eraill. Gall fesur difrifoldeb digwyddiadau'r bywyd gyda SRRS. Ymddiddarodd Dr Thomas Holmes y cysylltiad rhwng straen a salwch corfforol, dangosodd ei ymchwil cynnar gyda chleifion TB bod pobl a oedd yn mynd yn sâl wedi gweld cynnydd mewn digwyddiadau aflonyddol yn ystod y 2 mlynedd cyn i derbyn i ysbyty TB. Ofynnwyd i 394 o gyfranogwyr i farnu pob eitem ar y restr yn nhermau difrifoldeb straen. Gwelir hyn yr SRRS. Enghraifft, marwolaeth priod neu rhywun o'r teulu agos yn achosi mwy o straen neu salwch na Nadolig. A wedyn, yr ail esboniad yw trafferthion dyddiol, yw'r man digwyddiadau o ddydd i ddydd sy'n cynhyrfu ni ac yn gallu tanio ein ateb i straen. Gall enghraifft o hyn bod colli eich allwedd i tŷ neu arllwys eich paned o de. Ar y llaw arall, gelwyr y gwrthwyneb i drafferthion dyddiol ymgodiadau. Mae rhain yn profiadau positif sy'n achosi ryddhad o dopamine a serotonin, hormonau sy'n gwneud i ni deimlo'n hapus a chyffrous, gall enghraifft o ymgodiad bod cael gradd da yn y prawf arholiad neu deimlo'n iach yn gyffredinol. So dyma ateb yr unigolyn yma, a jyst i ddweud wrthych chi, ges i caniatad i ddefnyddio i waith, so mae'r person yma yn digon hapus i wneud. So, dyma'r adborth nes i roi i'r person yma, a dyma'r marc. So, efallai chi'n meddwl, mae hwn yn ffantastig, yn marciau llawn i'r un cynta, falle ddim cystal. So, os ydych chi'n edrych ar y 2 ateb, mae'n amlwg bod yr ail un ddim cystal ar un cynta. Eto oll, mae'r ateb cynta hefyd ddim wedi cyflawni 4 marc, ond mae e dal yn ateb da. So, i ddechrau, mae yna 2 esboniad clir a chywir, so dim amheuaeth am yna. So, i'r esboniad cynta, mae e'n weddol fanwl a chywir. Dyw e ddim mor manwl yn sy'n disgwyliedig, a byddai'n dweud pam, oherwydd mae fe wedi cyflwyno bod na SRRS, ond dyw e ddim wedi disgrifio beth yw e, a chysylltu gyda enw. So, os oedd y person yma, mae'r syml a wedi disgrifio beth yw SRRS, beth yw ei bwrpas a pwy oedd yn gyfrifol am hwn, bydd y person yma wedi codi i mewn i'r band top. So mor hawdd â ni, manwl gywir. Okay? So meddwl am hwn, os ydych chi'n rhoi unrhyw wybodaeth fel hyn, cofiwch egluro. A wedyn yr ail esboniad, weddol fanwl a chywir eto, yn yr un band â hwn, dyfnder ac ymrediad, ond dyw e ddim yn cytbwys. So felly mae person yma wedi cael 3 marc
i'r ail un. So, yn gyfan gwbl, mae'r person yma wedi cael 7 allan o 10, sydd ddim yn ffôl o gwbl, sydd yn eitha da. Ond cofiwch, os oedd e just ond wedi ehangu ar yr SRRS, bydd y person yma wedi cael 8 allan o 10. OK, so mae hwn yn enghraifft o berson arall wedi ateb yr un cwestiwn. Yn amlwg, yn syth chi'n gweld, dyw e ddim mor dda. OK, so mae yna 2 pwynt clir, ond dyw e ddim mor ddwfn ac amrediad. So, i edrych ar hwn, gawn ni edrych ar yr adborth. OK, 2 reswm clir a chywir, sim amheuaeth. So, yr un cynta, mae'n sylfaenol, a siŵr o fod byddwch chi'n cytuno'n llwyr. Does dim lot yn yr ateb. Mae dyfnder neu amrediad. Wel, i fod yn onest, does dim llawer o'r ddau, ond does dim y ddau ynddo fe. Mae yna peth defnydd, ond dim llawer eto. Diffyg strwythur, wel mae yna strwythur, byddai'n dweud peth strwythur, ond yn anffodus, yn y cynllun marcio, does dim peth strwythur. So, mae'r person yma wedi cael 2 allan o 5 am yr un cynta. A wedyn yn yr ail un, disgrifiad o'r esboniad eto yn sylfaenol. Mae'r person yma ddim yn heiddi mynd lawr band eto, okay? I 0, o ran manylder a chywirder. Mae yna bach o wybodaeth yn hwn. Okay? So maen nhw wedi cael 1 marc, sydd ddim yn llawer, ond o leia mae fe'n well na 0. So cyfanswm, yr ateb yma yw 3 allan o 10. So os ydych chi yn cymharu'r un a'r llall, chi'n gallu gweld y gwahaniaeth mawr. Hefyd, chi'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng y bandiau marcio. So fi'n gobeithio bod hwn wedi helpu chi i weld o le daw'r marc a sut i ennill y marciau gorau. So fi eisiau nawr symud ymlaen i ateb ar gwerthuso, sydd yn 15 marc. So mae hwn yn cael ei rhannu i mewn i AA3, sef hyd at 10 marc, a wedyn AA2, sef hyd at 5 marc. So fel chi'n gweld, gan fod y cwestiwn yn gofyn i chi werthuso, dyma o le daw y marciau gorau. Mae 5 marc am gefnogi gyda tystiolaeth. So eto, yr un fath o beth sydd yn y bandiau top, yn drylwr. Okay, mae'r strwythur yn resymegol trwy'r ateb. Mae dyfnder ac amrediad, a mae person yn dod i, wel, mae ymgeisydd yn dod i gasgliad priodol ar sail y dystiolaeth a chyflwynir. So os ydych chi'n cofio 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, so mae angen i chi dangos eich gwybodaeth a dealltwriaeth trwy wedyn cynnig gyda tystiolaeth i gefnogi, pwyso a mesur a dod i gasgliad ar ddiwedd pob pwynt. Mae hwn wedyn yn dangos strwythur da iawn, a mae yna casgliad ar y gwaelod yn sicrhau bod chi'n cyflawni marciau uwch. So, os ydych chi'n cael 6 i 8, sydd ddim yn ffôl eto, mae yna gwerthusiad resymol, mae yna strwythur resymegol, mae dyfnder ac amrediad, ond nid yw'n gytbwys, so falle mae mwy o un na'r llall, a mae yna gasgliad resymol. So, yn y band yma, mae dal casgliad. 3 i 5, sydd dal yn hanner marc, os ydych chi'n meddwl am 5, ceir gwerthusiad resymol, mae dyfnder neu amrediad, does dim y ddau. Mae'n dod i gasgliad sylfaenol neu mae gwerthusiad ond am un ddull. So os mae'r ymgeisydd ond yn cynnig un dull, maen nhw'n mynd yn syth i'r band yma 3 i 5. Wedyn, yn yr un i 2, mae fe'n arwynebol iawn, iawn, iawn. Diffyg strwythur, does dim casgliad o gwbl, neu maen nhw ond yn gwerthuso un dull. So wedyn, 5 marc, okay, mae fe'n hunan esboniedig fel petai cei dewis da dystiolaeth, cael ei cymhwyso yn ffeithio at y senario. So yn uned 4, mae nhw yn rhoi senarios bach i chi am bobl sydd yn dioddau o rai bethau. So, a wedyn mae angen i chi, fel o'n i wedi trafod yn y sesiynau cynt, okay, mae angen i chi tynnu allan o'r senario. So os oedd y senario ar enghraifft Rhys, chi'n cyfeirio yn eich ateb at Rhys. Okay, so cofiwch hwn. Oherwydd os nag ych chi, chi'n syrthio i lawr i'r band nesaf.
Tystiolaeth briodol 3-4, mae'r manylion yn cywir yn y cyfan ac ati. Okay, so dyma sut gallwch chi cyflawni 15 marc. So fi'n mynd i roi enghraifft i chi nawr, ac wrth edrych ar yr enghraifft yma, okay, mae hwn ar ymddygiad troseddol. So fi wedi trial ticio lot o bocsys yma i chi. Gan ddefnyddio'r cynllun marcio, efallai hoffech chi farcio'r enghraifft ganlynol, ond byddwn ni'n edrych ar hwn gyda'n gilydd heno. Cofiwch gallwch nodi'r sgiliau gwahanol gan ddefnyddio lliwiau gwahanol. Yr wyf wedi defnyddio gwyrdd am AA3 a glas am AA2. A wedyn fi wedi lliwio AA1 mewn coch. So cofiwch, dyw AA1 yn yr ateb yma ddim mor bwysig a AA3 a AA2. Nid yw AA1 yn ennill marciau. So, fi wastad yn gofyn beth yw marc chi, efallai hoffech dangos eich marc a'ch sylwad i'ch athro mwyn sicrhau cywirdeb. Wel, nid yw hwn yn bosib heno, because dyn ni'n neud gyda'n gilydd. So, gawn ni edrych ar hwn, gwerthuswch esboniadau gwahaniaethau unigol am drosedd. So, yn syth, mae'r person yma wedi cyflwyno ar hyn maen nhw'n mynd i wneud. Un math o esboniad gwahaniaethau yw drosedd ydy personoliaeth trosedd async. So, yn syth, maen nhw yn dechrau gyda paid ffaffa a wafflo o gwmpas, does dim angen lot o stuff, cer syth i mewn i'ch ateb. Wedyn mae'r person yn dweud beth maen nhw'n mynd i wneud. Rwyf am werthuso ar ran yma o'r esboniad gwahaniaethau unigol yn gyntaf. Un cryfder sydd ar esboniad ydy cefnogaeth i'r cysylltiad rhwng personolaeth ac ymddygiad troseddol. Mae Dunlop et al. Neu ac eraill, so mae hwn yn AA2. Wedi gwneud astudiaeth i mewn i ymddygiad allblygedd a seicotiaeth trwy ddefnyddio y graddfeydd celwydd. Mae hyn yn ragfynediad da, so yn syth, mae'r person yma yn dechrau gwerthuso o drosedd ac felly'n fanteisiol i'r esboniad. So maen nhw wedi rhoi cryfder i hwn, dechrau gyda cryfder. Does dim rhaid i chi dechrau gyda cryfder, okay? So paid meddwl mae rhaid i chi fod mantais neu cryfder i ddechrau, does dim rhaid. Enghraifft o berson sy'n dangos elfennau o'r ddau personoliaeth hyn ydy Ted Bundy. So gobeithio bod chi wedi wneud, mae fe'n rhywun da iawn o personoliaeth yw Ted Bundy. Beth fi'n hoffi am yr ateb yma yw, yn y paragraff nesaf, mae'r person yma yn syth yn dechrau dadl arall. Hyn, dadl sydd yn wanhau'r esboniad ydy y cwestiwn gall personoliaeth beidio a bod yn gyson. Y dadl yw bod personoliaeth yn anghyson. So maen nhw'n dadle yn syth, maen nhw'n dangos i chi, fi'n mynd i actually dechrau trafod a gwerthuso. Gall hyn dibynnu ar ble ydych chi, enghraifft, gallech chi bod yn niwrotig yn y gwaith, ond ymlacio yn y tŷ. Ymchwiliwyd Michael i mewn i'r damcaniaeth yma gan awgrymu bod gwybodaeth yn gallu effeithio ar y math yma o drosedd. So mae'r gwerthusiad yma yn cefnogi ymchwil Michael. Eto, dechrau paragraff newydd neu pwynt newydd yn wahanol i hyn. So syth maen nhw'n pwyso a mesur. Mae yna ymchwil ar sail enetig personoliaeth. Mae Seicoleg Gorchymyn wedi edrych i mewn i hyn. Mae Gorchymyn yn edrych ar astudiaeth efeilliaid. Mae'r cydberthyniad yma rhwng efeilliaid gwely'r cydberthyniad o positif 52 rhwng efeilliaid MZ, sef efeilliaid un fath. So, chi'n cofio yn yr ateb cyntaf ni'n sôn am yr SRRS a'r person ddim wedi egluro. Nawr mae'r ymgeisydd yma wedi egluro beth yw MZ. So felly, maen nhw yn dechrau roi manwl gywir yn y ateb. Wedyn plus 25, rhwng efeilliad nad ydynt yn un fath, sef y DZ, ac felly mae hyn yn cefnogi o blaid syniadau async sydd yn gryfder i astudiaeth, eto yn dechrau pwyso a mesur. Mae'r genetig yn rhan fawr i syniadau Gorchymyn ac yn bwysig iddo, ddim mor bwysig a oedd async yn meddwl. So eto, maen nhw'n cymharu Gorchymyn a async. Dechrau to, yn wrthwynebu hyn, y trafodaeth dechrau pwyso a mesur. Gall profion personoliaeth beidio bod yn dibynadwy. So mae yna iaith seicolegol yma hefyd. Okay? Mae hyn yn awgrymu bod ymateb ddim yn mynd i fod yr un fath pob tro. Os ydych yn ailadrodd yr un arbrawf, ni fydd ymddygiad yr un fath, so maen nhw'n gwybod beth yn union yw dibynadwy. Un diwrnod gall cyfranogwr bod yn bywiog, a'r diwrnod wedyn bydd ef neu hi yn llym. Felly mae hyn yn wanhau y dadl gan nad yw hwn yn dibynadwy. So yn erbyn y ddadl, yn erbyn.
Eto, yn ychwanegu at y pwynt hyn, mae dymunolrwydd cymdeithasol yn gallu bod yn ffactor ac felly bydd cyfranogyn yn ymateb fel yr hyn mae ef neu hi'n meddwl sydd yn gywir. So maen nhw wedi egluro beth yw dymunolrwydd cymdeithasol. Mae EPQ gan Isync yn dystiolaeth i hyn oherwydd gall pobl dweud celwyddau ac nid yw'n dibynadwy. So mae yna iaith dadleuol gwerthusol trwy gydol. Hyn, eto, dadl sydd yn gwrthwynebu'r esboniad yma ydy'r ymchwil sy'n cefnogi minimolaidd. Kennedy a Grubin nad yw disgrifiadau troseddwyr yn manylu yn llawn yn ei ymddygiad ac felly methu dweud bod nhw yn droseddwr o ddadansoddi'r o lun, and so on. Ac mae hi yw person, mae hi yn mynd ymlaen, dadle, yn cefnogi gyda tystiolaeth. So, wrth roi lliwiau yma, chi'n gallu gweld bod na dadlau yn mynd trwy gydol, maen nhw'n defnyddio iaith seicolegol, maen nhw hefyd yn cefnogi gydag enghreifftiau astudiaethau enwau, a maen nhw'n gwybod yn union ar hyn maen nhw'n ysgrifennu. Eto, maen nhw'n dod i grynodiad a chasgliad da iawn ac yn dangos i ni bod nhw'n dod i gasgliad. Felly i gloi, neu felly i orffen, neu i grynhoi. So defnyddio'r geiriau yma. Yn amlwg mae yna cryfderau gwendidau i esboniadau gwahaniaethau unigol, ond wrth ystyried y wybodaeth uchod, mae'n edrych fel bod y dadl yn cymharol gwan, gan nad yw yn cynnwys llawer o astudiaethau sy'n dibynnol ac nid yw yn edrych yn ffactorau arall ac felly nid yw'n edrych fel esboniad da am drosedd. So, ar y diwedd, mae'r person yma wedi dangos i ni dyw e ddim mor dda ag sy'n disgwyliedig. So, wrth i hwn, gallwn weld wrth ddefnyddio lliwiau gwahanol sef glas am A2 a gwyrdd am A3, mae llawer iawn o'r sgiliau yma'n ddangos trwy gydol. Mae'r ateb yn cynnwys geiriau dadleuol, gan bwyso a mesur trwy gydol sef gwerthuso. Mae'r ateb hefyd yn cynnwys tystiolaeth a astudiaethau ac enwau mwyn cefnogi'r hyn sydd wedi ei ysgrifennu. So, cyfanswm, a siŵr o fod chi ddim yn synnu ar hwn, Nath nhw cael 5 am A2 oherwydd yr holl enwau a'r astudiaethau a 10 sef marciau llawn am y gwerthusiad, oherwydd mi oedd y gwerthusiad yn mynd ymlaen trwy gydol yr ateb. So mae hwn yn enghraifft da i ddefnyddio wrth adolygu. So gobeithio unrhyw un sydd wedi wneud ymddygiad troseddol, gallwch chi defnyddio hwn. So eto, os ni'n edrych ar schizophrenia, nodwch a disgrifiwch. So geiriau gwahanol. Mae hwn yn 10 marc. Geiriau Gorchymyn yma yw nodwch a disgrifiwch. Felly mae e'n sgil AA1 yn unig. Gallwch chi cefnogi gydag astudiaethau, os ydych chi eisiau, ond cofiwch mae hwn yn just nodi a disgrifio. So beth sy'n disgwyliedig i hwn? Gellir roi marciau am y canlynol. Yn amlwg, gyda schizophrenia mae yna symptomau positif a wedyn mae yna symptomau negyddol. So dyna'ch symptomau positif, rhythdybiau, rhythweledigaethau, llyferydd anhrefnus, ymddygiad anhrefnus, a'r negyddol yw enciliaeth dirywiad mewn hylendyn ac ati. So mae yna lot o farciau. Mae hwn dath i fyny yn 2018. So mae hwn yn cwestiwn eitha neis i wneud. Mae e'n lot o farciau. So os ydych chi yn dysgu y nodweddion positif a'r negyddol a gwybod yr hyn chi'n ateb a egluro nhw, mae hwn yn rhoi 10 marc, eitha hawdd i chi. A dyma y cynllun marcio ar gyfer y 10 marc. So fi ddim yn mynd i darllen hwn, oherwydd maen nhw yn treiddio, mae'r geiriau yma yn hawdd i gofio trwy gydol. So chi'n gwybod, os ydych chi eisiau 9 i 10, mae fe'n drylwr. Os chi eisiau 6 i 8, mae fe'n weddol. 3, 5 sylfaenol a 1 i 2 arwynebol. So strwythur ateb awgrymiadol i'r math yma o gwestiwn, cyflwyniad bach. Just dweud wrthyn ni bod yna 2 symptom, un positif, a wedyn 1 negyddol. Paragraff 1, nodwch y symptomau positif, nodi a disgrifio, cos dyma beth mae'r cwestiwn yn gofyn i chi. Nodwch a disgrifio pob un. Cofiwch yma, mae angen i chi defnyddio a cynnwys Lewandowski, because mae hi'n holl bwysig wrth edrych ar hwn. A wedyn, yr ail paragraff, symptomau negyddol, nodwch a disgrifio nhw hefyd. Mae llawer, ond trial peidio anwybyddu nhw, a wedyn i'r cwestiwn yma, does dim angen i chi dod i gasgliad. So mae hwn yn eitha neis i wneud. Cyflwyniad bach, paragraff 1, paragraff 2.
edrych ar y papur uned 4 os mae bach o amser gyda ni. So, eich ymchwil personol. Nawr, fi ddim yn siŵr os ydych chi wedi wneud e eto, gobeithio bod chi wedi. Bydd cwestiwn ar hwn yn eich asesiad gan fod rhaid i chi gario allan yr ymchwil ar les cyn ac ar ôl ymarfer. So, y flwyddyn hon, dim ond un mae angen i chi wneud. Felly, bydd fath yma gwestiwn o bosib am 10 marc. So fi wedi tynnu hwn o gyn papur. Mae ymchwilydd eisiau ailadrodd eich arbrawf. Disgrifiwch y dull o weithredu byddai'n rhaid iddyn nhw i ddilyn. So y nod yw, os mae rhywun yn cael gafel ar eich cynllun chi, maen nhw yn gallu ei wneud oherwydd mae'ch camau chi yn glir. Okay, so beth bydd cynnwys yn eich ateb? Dyluniad arbrofol, yr offer neu'r deunydd chi wedi defnyddio, pa ddull samplu chi'n defnyddio a pham, disgrifiad o ble chi wedi wneud eich arbrawf, pa fath o offer mesur, sut chi'n rhestru yr eiriau'n enghraifft, disgrifiad o amser y dull gweithredu a roddir, pob grŵp, unrhyw gyfarwyddyd a roddwyd, canllawia moesegol yn holl bwysig. Y math o ddata ydy e'n Cais Gwar, ydy e'n Spearman, ydy e'n Wilcoxon neu beth bynnag, unrhyw ddeunydd priodol arall. So, nod, fel y mathemateg, bydd dangos eich gweithio allan yn cael ei wobrwyo. So, pa bynnag prawf ystadegol chi'n defnyddio, dysgwch e a defnyddio fe. Okay? So, mae hwn yn codi yn cyflawni marciau da i chi. Eto, dyna strwythur marcio, so I'm mynd i darllen hwn, okay? Mae fe'n eitha glir. A adran B, okay, cyn i ni orffen, adran B yw cwestiwn o ganlyniad senario. Ym papur uned 4 bydd angen ateb cwestiynau sy'n ymwneud â senarios. Gall yr ein cynnwys cwestiynau byr, fel 2 marc, 3 neu 4 neu 5 marc ar nodweddion fel ragdybiaeth, newidinau, dilistrwydd, dibynadwyedd, moesegedd ac ati. Ond weithio mae cwestiwn yn gofyn i chi mynd trwy broses ymchwilio, enghraifft, a dyma enghraifft o 2017. Roedd gan Seicoleg ddiddordeb yn y ffordd mae plant ysgol gynradd yn rhyngweithio i gilydd yn ystod amser chwarae, roedd y Seicolegydd eisiau gweld y math o chwarae roedden nhw'n cymryd rhan ynddo ac oedd y ddau rywedd yn rhyngweithio i gilydd. Disgrifiwch sut gallai Seicolegydd ymchwilio i hyn trwy ddefnyddio arsylwi anghyfranogol. Wel, chi'n defnyddio yr un camau chi wedi defnyddio yn eich ymchwil personol chi, ond cofiwch mae hwn o ganlyniad arsylwad anghyfranogol. So beth bydd angen felly yw y lleoliad, y sampl, beth byddwch chi'n gweithredoli, beth byddwch chi'n egluro mwyn wneud eich ymchwil yn glir, gwirio dibynadwyedd, gwirio'r dilistrwydd, pa fath o samplu digwyddiad a samplu amser. So cofiwch gallwch chi cael y fath yma o gwestiwn hefyd. So fi wedi rhoi sut byddwch chi'n cyflawni marciau. Okay, so mae hwn yn eitha glir. A wedyn y cynllun marcio. Okay, disgrifiad trylwr ac yn y blaen. A i orffen te, mae na weithiau cwestiynau byr yn uned 4. So, fi wedi rhoi amrywiaeth o gwestiynau sut i ateb nhw. So, os ni'n edrych ar A, disgrifiwch yn fyr sut gallai dadansoddi cynnwys cael ei ddefnyddio i ddadansoddi'r canlyniadau ystyriaeth hon, sef y senario. So, beth byddwch chi'n neud yw, egluro beth yw dadansoddi cynnwys, sef 1 marc, a tynnu enghraifft o'r eitem neu darn mwyn cysylltu, sef marc arall. Okay, yr un fath o beth, yn cwestiwn B, esboniwch pam. So, byddwch chi'n egluro sampl hunandethol am 1 marc, nodi ac eglurwch am 2 marc. Wedyn nodwch a esbonio 2 ffordd, so byddwch chi'n nodi'r un ffordd, a wedi cynnwch reswm pam, a wedyn wneud yr un peth. So mae hwn yn 2 a 2. Gall eich ateb cynnwys newid sampl falle, sut byddwch chi'n gwella, i ddull arall gan nodi dull a pham bydd hwn yn well. So fi wedi cynnig sampl Pereneira yma, herwydd mae testyn ein sensitif, a bydd ymchwiliwr yn cael trafferthion casglianu adnabod menywod ac ati. So meddwl am, os mae'r cwestiwn fel hyn yn codi, sut maen nhw'n gallu gwella, meddwl am beth maen nhw wedi defnyddio yn yr ymchwil. Okay? A meddwl am yr hyn gallen nhw gwella, a rhoi reswm pam. So i orffen te, okay? I grynhoi hwn, gobeithio bod hwn wedi bod yn defnyddiol i chi. So just awgrymiadau. Cyn i chi wneud eich asesiadau, deall y Geiriau Gorchymyn a'r sgiliau sydd ar gael. Deall sut i wella pob sgil,
sut i godi band efallai, ceisio defnyddio tystiolaeth mewn traethodau atebion i hwyluso sylwadau gwerthuso, defnyddio cod lliw efallai ar gyfer pob sgil a cheisio adnabod nhw yn eich gwaith eich hun, gallwch chi defnyddio hwn i adolygu, symleidiwch y cynulliau marcio a marcio eich gwaith eich hun. So fi'n dymuno pob lwc i chi gyd a gobeithio bydd eich asesiadau yn mynd hwylus a dymunaf pob lwc yn eich dyfodol. Diolch yn fawr i chi.